nami, iboto nami, dohot bere ibebere ni pomparan ni ompunta si Partano Naiborngin na adong di inganan on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi hulahula nami. Ala dilehon hamu tu hami kesempatan di bagas tingki on tu anakkonmuna. Raja nami, Raja Partano Naiborngin, molo tung pe holan lae nami naposo annon dohot anggi nami na boi pasahat hami annon, las ma rohamu raja nami ate. Ai susa dope angka ianakhonmuna. Di hamu pande nami, dison nuaeng jongjong do hami di jolo jabu ni hulahula nami na marampang na marjolo, sigomgompang isina. Jala nunga marpungu hami boru, bere dohot ibebere di tonga ni alaman di amparan na bidang. Marlas ni roha, i ma di na pasahathon batu sulang raja ni hulahula nami tu raja i Raja Sitorus. I do umbahen na didokkon ompunta sijolojolo tubu, marnangka bulung bira di toru ni sitorop. Nunga marlas ni roha hami nang saluhutna dison, huhut marolopolop. Asa nuaeng pe pande nami, naeng laho ma hami marsomba tu raja i. Alai bapamuda, parjolo ma bapamuda ate. Jolo tasomba ma hulahula sude. Baen ma laguna nomor 585. Somba ma Jahowa. tung na mangkorta ma raja nami, sai tulan tung ganda ma na niholip. Alai boi alai nihapogoson do raja nami, boan hamu hami ianakkonmuna di bagas tangiangmuna, asa tubu angka pansamotan parhorasan, asa boi patupaon nami lobi sinangkot i, asa adong nama sungkatan ni situatua, asa tintin na tinopa golang-golang pamoruonmuna. Otik so sai dibere jadi hula-hula, saotik i godang Debata ma pasahat pasu-pasuna. Di hamuna angka lae nami, iboto nami, amangboru nami, inangboru nami, suang songon i manang bere, ibebere ni pomparan ni ompunta si Partano Naiborngin. Di ari na uli, di ari na denggan on, sian hami hula-hulamuna mandok mauliate tu hamuna, mansai las roha nami di na ro hamu marsomba tu hami, songon hata ni situatua na mandokkon, di hutur inna dangka-dangka, mardekdekan ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba, dipasahat hamu muse do hepeng, mansai las roha nami. Sai anggiat ma tutu angka na denggan na uli na binahenmuna di parbungaonta di bagasan tingki on, sai Debata ma tongtong na mamalashon i tu hamuna. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa pinantikhon hutur ma inna di julu ni tapian. Di hamuna sude angka pargellengon nami, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai asi ma roha ni Tuhan i, sai anggiat ma hamuna dapotan parsaulian. Songon i ma songon hata mauliate sian hami keluarga Sibarani. Jadi on pe amang pande nami. Naiborngin on. Alani amang pande nami, baen ma jo gondang sabe-sabe. pande nami. Jadi boha di hita bona hasuhuton, suang songon i nang angka amangboru nami. Tajalo ma gondang sidiri i. Gabe jala horas hupasahat do tu paidua hasuhuton. Santabi godang ma di loloan na pinarsangapan, lumobi ma di amanta raja nang dongan sahuta, di na patureturehon ulaon nami di bagasan sadari on, asa anggiat nian mangkorhon tu na uli. Mauliate parjolo pinasahat tu Amanta na martua Debata, marhite asi dohot holongna do na mangalehon hahipason di hita, lumobi ma hita hasuhuton Sibarani, rap dohot borunta boru, bere ibebere. Boi hita marhahipason, marpungu tongon di bagasan tingki on, di jolo ni bagas sibaganding tua nami on, sigomgom pangisina, sai tinolopi ni Tuhanta martua Debata. Parjolo hupasahat mauliate di dongan tubungku nang maradu kahanggi na hudapot hami di luat on. Angka bapa, angka haha, angka anggi, ndang tarsuhat ginjang tarlilit bolon. Di las ni roha nami mamereng haradeon ni rohamuna dohot laho patampakhon parjongjong nami di bagasan ulaon di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Ompunta martua Debata, pos roha tu ari na mangihut i, lehononna di hamuna, lehononna di hita hahipason dohot ganjang ni umur. Atik tung pe dao hami di luat Garoga an angka amang, molo tung i pangalahona adong ganjang ni umur, na boi do hita pajumpang di bagasan hahipason dohot las ni roha, jala marsiolooloan di angka tingkina di na patupa angka ulaon las ni roha. Adong pandohan ni angka natuatua di hamu dongan tubungku, solhot ninna partubu, solhotan parhundul. Jadi hami ma tutu nuaeng partubu ni abangkon na ro sian bona pasogit, alai anggo parhundul hamu do angka kahanggi nami na adong di luat on. Jadi pos rohangku angka amang, angka inang tu ari na mangihut on. Molo tung pe tarsongon dia di angka parsaoranmu, molo tung hurang di angka pangoloion sian hami marhitehite abangkon, pos rohangku di hita saluhutna, marsitogutoguan hamu, marsianjuanjuan hamu, asa anggiat tu ari na mangihut i lam jumpang dos ni tahi dohot hasadaon di hita na mardongan tubu, lumobi ma di pomparan ni ompu i si Partano Naiborngin, rap dohot angka boru maradu berenta. Sahat hami, kebetulan hami na ro sian bona pasogit. Ala hubereng hami do hamu saluhutna di angka boru nami, ndang mardia imbar dihilala hamu hami saluhutna hulahulamuna. Antong asi ma roha ni Amanta na martua Debata tu ari na mangihut on angka namboru amangboru, lae ito maradu babere saluhutna. Dilehon Debata ma di hamu hasehaton. Dilehon Debata ma di hamu ganjang ni umur. Di angka babere nami, di angka pahompu nami, naung dipalumehon Debata di tongatonga ni angka parsaripeonmuna. Asi ma roha ni Tuhanta Pardenggan Basa i, dipasupasu ma i. Marpintor pahompu hami tu hulahula nami. Anggiat nian dohot gabe taruli hamu di angka pasupasu i, gabe jumpangan di hamu nian di na so tubuan anak, tubuan anak ma tutu, na so tubuan boru, tubuan boru ma olat ni on tu ginjang ni ari. Asa songon na sidok ni natuatua ma dohonon nami, dipantikkon bujur ma inna di topi ni tapian. Ia tusi hamu mangalangka saluhutna siparboruon nami, tusi ma dapotan pansamotan. Horas ma hamu saluhutna pamoruon nami, horas ma hami hulahulamuna, botima. Pasahat. Tarmatio pangasean pangadaran, gondang sitiotio pangelehan parhorasan. Na denggan do pinio asa pe pasupasuan. Somba tangan mangido di basabasa ni Tuhan, asa jumpang angka na niluluan jala dapot ma tutu na jinalahan. Alani i amang pande nami, asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan tu hami pomparan ni ompu nami Raja Sibarani, suang songon i pomparan ni ompu nami si Partano Naiborngin, anak boru bere ibebere na pungu nuaeng di inganan on di jolo jabu na marsangap na martua. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu sahat ma tu panggabean sahat tu parhorasan. Asa binuat ma inna mual tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan.